Bore da i chi i gyd. Dyma adnodau o Salm 62. O fy enaid, disgwyl wrth Dduw yn unig, canys ynddo ef y mai fy ngobaith. Efe yn unig yw fy nghraig am hiachawdwriaeth, efe yw fy amddiffynfa, nim hysgogir. Yn yw y mai fy iachawdwriaeth am gogoniant, craig fy nghadernid am noddfa sydd yn niw. Gobeithiwch ynddo ef bob amser o bobl. Tywelltwch eich calon ger I fron ef, Duw sydd noddfa I ni. A mae'r weddi heddi yn tywys ni at thema yr wythnos hon, sef wythnos weddi am undeb Cristnogol. Gadewch I ni weddio. Arglwydd Dduw, diolchwn I ti am yn galw ni I gwmni'r rai sydd yn ymddiried yng Nghrist ac yn ceisio I fyddhau i'w ewyllys. Boed i'th ysbryd yn harwen a'n nerthu mewn cenhadaeth a gwasanaeth i'th fyd, canys nid dieithriaid mohonom mwyach, ond pererinion ynghyd ar y ffordd i'th deyrnas di. Amen.
Gadewch i ni felly wrando ar eiriau y darlleniad cynta o lyfr Jona, pennod 3. Yna daeth gair yr arglwydd at Jona yr eildro, a dweud, gwod, dos i Nineve, y ddinas fawr, a llefara wrthi y neges a ddyweda fi wrthyt. Cododd Jona a mynd i Nineve yn ôl gair yr arglwydd. Roedd Nineve'n ddinas fawr iawn, yn daith tridiau ar ei thraws. Yna dechreuodd Jona fynd trwy'r ddinas, ac wedi mynd daith un diwrnod, cyhoeddodd, ymhen 20 wyrnod, fe ddymchwelir Nineve. Credodd pobl Nineve yn niw, a choeddasant ympryd a gwisgo sachlien o'r mwyaf hyd y lleiaf ohonynt. A phan ddaeth y newydd at frenin Nineve, cododd ynte wddiw ar ei orsedd, a diosg i fantell, a gwisgo sachliain ac eistedd mewn llidw. Gwnaeth broclamasiwn a'i gyhoeddi yn Nineve, trwy orchymyn y brenin a'i uchelwyr, na fydded i ddyn nac anifail, gwartheg na defaid brofi dim, na fydded iddynt fwyta nac yfed, bydded iddynt wisgo sachliain a galw yn dair ar Dduw. Bydded i bob un droi wddi wrth i ffordd ddrygionus, ac wddi wrth y trais sydd ar ei ddwylo. Pwy a hwyr na fydd Duw yn edifarhau eto, ac yn troi wddi wrth i ddig mawr, fel non difethyr ni. Pan welodd Duw beth a wnaethant, a'i bod wedi toroi o'i ffyrdd drygionus, edifarhaodd am y drwg y bwriadodd i wneud iddynt, ac nis gwnaeth. Ac yna yr ail ddarlleniad o Efengyl Marc, dim ond 2 adnod o'r bennod cynta. Dechrau'r weinidogaeth yng Ngalileia. Wedi i Iowan gael ei garcharu, daeth Iesu i Galileia gan gyhoeddi efengyl Duw a dweud, y mae'r amser wedi i gyflawni, ac y mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Edifarhewch a chredwch yr efengyl. Diolch i Dduw am y darlleniadau hyn o'i air hyfrytaf i ni. Amen. Paratowyd y gweddiau ar gyfer wythnos weddi am Undeb Cristnogol 2021 gan gymuned fynachaidd Grand Champ yn y Swistir. Mae'r thema a ddewiswyd, aroswch yn fy nghariad i a byddwch yn dwyn llawer o ffrwyth, yn seiliedig ar Iowan 15:1-17, ac mae'n cyfleu galwad cymuned Grand Champ i weddio ac i geisio cymod ac undod yn yr eglwys a'r teulu dynol. Gweddi drendodaidd yw hi, felly gadewch i ni droi at y Duw hwnnw sydd yn undod y 3 yn 1 a'r 1 yn 3 gyda'n gilydd. Gweddiwn. Iesu Grist, rwyt yn ceisio ni, rwyt am gynnig i ni dy gyfeillgarwch, a'n harwain at fywyd sy'n dod yn fwy cyflawn beunydd. Ro i ni'r hyder i ateb dy alwad, fel y cawn yn trawsnewid a dod yn dystion i'r ofal tyner dros y byd. Ysbryd glân,
Bydde di ni dderbyn presenoldeb Crist yn ein calonnau, a'i drysori fel cyfrinach cariad. Nertha ein gweddi, goleia ein deall wrth i ni ddarllen yr ysgrythur. Gweithreda drwom, fel y gall ffrwythau dyddoniau dyfu'n am yn yddgar ynom. Dduw yn tad, rwyt yn datgelu dy gariad drwy Grist, a thrwy ein chwiorydd anbrodyr. Agor ein calonnau, fel y gallwn groesawu yn gilydd, gyda'n holl wahaniaethau, a byw mewn maddeiant. Ganiatáu ni allu byw yn unedig, mewn un corff, fel y gwelwn mai dy rodd di yw pob unigolyn. Bydde di ni oll gyda'n gilydd, adlewyrchu'r Crist byw. Arglwydd Iesu. Gweddi oedd dy fywyd di drwyddo draw, cenghanedd berffaith a'r tad. Trwy'r ysbryd, disg ni i weddïon unol a ddewyllus cariadus. Bydde di ffyddloniaid yr hollfyd uno mewn ymbil a moliant, a deled y deyrnas mewn cariad. Bendigedig wyt ti, Dduw yn tad, am rodd dy air yn yr ysgrythur sanctaidd. Bendigedig wyt ti am I rym trawsffurfiol, cynorthwya ni I ddewis bywyd, a thywys ni drwy dy ysbryd, fel y gallwn brofi'r dedwyddwch rwy tithau mor awyddus i'w rannu a ni. Iesu Grist, dy safwn groesawu'n gyflawn ein holl chwiorydd anbrodyr. Gwyddost, pa mor ymal rydyn ni'n timlo nallwn ni wneud dim I leddfu I dioddefaint. Ond eto rwy tithau bob amser yno o'n blaenau ni, ac rwy ti Isus wedi derbyn ein chwiorydd anbrodyr yn dy drigaredd. Llefara wrthynt drwy ein geiriau ninnau, ymgeledda hwy drwy ein gweithredodd, a bydde dithfendydd orffwys ar bawb ohonom. Ysbryd glân, y tân bywiol a'r anadl dyner, tyrd ac aros gyda ni, adnewydda ynom y dyhyad am undod, fel y gallwn fyw yn ymwybodol o'r rwymyn sy'n yn huno yno ti. Bydde di'r holl rai a wisgodd Grist adeg I bedydd, uno a thystio gyda'i gilydd i'r gobaith sy'n I cynnal. Lliw ni, o Dduw, Dad, Fab ac Ysbryd, wrth I ni uno mewn gweddi. Lliw ni hefyd wrth I ni yn dawel distaw bach, lle bynnag yr un ni, godi ein gweddiau preifat bersonol I ti. Cofia ni a gwranda ni, wrth I ninnau gofio rai sydd yn anghennus heddi. Rai sy'n dost, dioddau yn I cyrff I meddyliau neu hysbryd. Rai sydd yn galaru, rai sydd yn llawn gobaith y gall yfori fod yn well na'r hyn a fi. Lliw ni felly, wrth I ni uno yn gweddiau, yn y weddi gyson ni'n dysgu gan Iesu'n ceidwad. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrwy ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau I ni yn dyledion, fel y myddeiwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni I brofedigaeth, eith yr gwared ni rag drwg,
Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Rwy wastod yn rhyfeddu pan byddai yn darllen stori Jona, bod Duw wedi bod mor benderfynol o defnyddio'r dyn stwbwrn gwrthnysig yma, sy'n mor benderfynol nag yw e am ryndo ar y gorchymyn mae e wedi ei dderbyn, i fod e'n fodlon neidio ar y llong agosa sydd yn mynd mas o'r porthlad, sydd yn mynd i'r cyfeiriad pella posibl, gwbl gwrthwyneb i'r hyn y mae Duw wedi gorchymyn iddo fe i'w wneud. Ond bod Duw o hyd yn mynnu ta fe yw'r cyfrwng y mae e am ei ddefnyddio. Yn mynnu hynny gwment bod e'n anfon y storom enfawr yma sydd yn peryglu bywyd pawb yn y llong. Angen Jona gyment i fod e'n dangos i'r llongwyr eraill pwy sydd ar fai am achosi y fath ddinistr i'w bywydau nhw, a'r fath llanast i'w llong. A mae Jona, wrth gwrs, yn fodlon cael ei daflu o fwrdd y llong i'w lyncu gan y pysgodyn enfawr ryfedd hwnnw, sydd eto drwy archiad Duw a drwy benderfyniad Duw yn mynd â Jona i'r union le y gwrthododd ef fynd iddo, sef dinas Ninefa. Mae'n ryfedd ond diwi. Ond dyna beth yw Duw yn ei fyrdwn, Duw yn ei bwrpas, Duw yn gyrru ymlaen, ei fod ef drwy ryfedd wrth ei fodolaeth yn cael ei bwrpas wedi gyflawni drwy Jona yn y diwedd. Cofiwch, mi nath y trydien y molar pysgodyn ddim sobri Jona o gwbl. Mae e yno yn trial penderfynu siwt yw'r ffordd gorau y medr e fe ddod mas o'i gyfrifoldeb fel proffwyd. Mae e yno yn llunio'r bregaeth fyra bu unrhyw bregethwr hyd y gwn i bregethu. 4 gair yn unig sydd yno. Ymhen, deugen, difethyr, Ninefa. Ac ar ôl diwrnod yn unig o grwydro'r ddinas yma, cyfnod oedd ddim yn ddigonol yn ôl guidebooks y cyfnod, ond yn dweud yn ôl testyn Jona 3 bod angen tridiau mwyn neu cyfiawnhad o holl atyniadau'r ddinas, ond eto fel ddwedes i'n gynharach, mae Jona eisiau mynd mas o'na. Ar ôl y diwrnod cynta, mae fe'n pregethu i bregeth, fel ddwedes i, 4 gair yn unig, ymhen, deugen, difethyr, Ninefa. Sa'n gwybod os nath e sibrwd e o dan ei lais. Sa'n gwybod os nath e ond i lefaru fe unwaith yn sgwâr mwyar ddinas. Does dim ots. Mi gas y bregeth y croeso yr oedd Jona ddim am iddi gael, ond yr oedd Duw, wrth gwrs, yn ei bwrpas yn dymuno gweld y difeirwch yna, y difeirwch amlwg oddi wrth holl drigolion y ddinas. Ha mae Duw yn un sydd ambell waith byddwn ni'n teimlo i fod e ar ein hôl ni o'n hanfodd ni, i fod e yn siarad â ni yn y fath ffordd na fedrwn ni na cau nac anwybyddu y gair sydd yn dod i ni. Pa mor anodd bynnag
gwmynt bynnag y byddwn ni'n ceisio wmladd yn erbyn yr hyn mae Duw yn ei ddymuno. Ar adegau byddwn ni'n teimlo bod y pwysau'n ormod, a taw i fyddhau yn unig y medrwn ni i wneud. Ac os dyn ni'n bodloni gwneud hynny, byddwn ni yn benni fyny ddim yn suro, yn ffromi, fel mae Jona yn wneud ar diwedd y stori, ac yn dyheu i farwolaeth ei hunan am fod gelynion Israel wedi cael eu hachub, wedi cael ei ryddhau o'r gosb yr oedd Jona yn cyhoeddi iddyn nhw, ond yn hytrach byddwn ni'n gweld bendith. Byddwn ni'n gweld y fendith honno, nid yn unig yn bywydau'n hunain, ond ym mywydau y bobl yr un ni yn eu plith nhw. Boed i Dduw yn harwennu bob amser, nid i redeg i ffwrdd oddi wrtho, ond i fynd gyda llif ysbryd i gariad ef ac i gyflawni popeth y mae'n dymuno i ni wneud. Diolch am fod yn rhan o'r gwasanaeth hwn heddi. Mi fydd, fel y gwyddon ni, bellach yr cyfnod yma o addoli ymhell oddi wrth yn gilydd yn parhau am rai wythnosau eto. Felly os oes yna unrhyw anghenion, bugeiliol neu ymarferol, codwch y ffôn a ddewch i gysylltiad â ni os gwelwch yn dda. Gadewch i ni weddio. Gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fod gyda ni oll. Amen.